Dobra, dzisiaj poświrujemy sobie. To jest Technics 510. Jak wiadomo, gra z kasety. Tu są kolumny od niego. Osłona jedna zdjęta. Tak wyglądają głośniki. Tutaj jest takie zagłębienie, tam też te głośniki leżą. Odsłonięta jedna jest. Ustawione są tak. V-Bass włączony, ustawienie heavy i idziemy słuchać, co się dzieje. Drzwi, szyba w drzwiach. Słychać. O. Cała lata. A na NX1 to by rozsadziło chyba. Teraz dudni za bardzo, ale... Zobaczymy może jeszcze na jednej piosence. No i magnetofon przewija w TPS-ie. To jest AR1. Ten nie działa, niestety ten jest nagrywający. I to nagrywający nie działa, a szkoda, bo wtedy to by zamiast A30 stało. No ale trudno. Na CD nie działa. Zobaczmy. Kiedy testy zaszły za daleko.